Halo guys, kali ini saya akan membuat slime dengan satu bahan. Ini yang sudah saya buat. Ini yang sudah saya buat. Yaitu caranya dengan menggunakan ini. Ini kalian pasti tahu kan? Waktu kecil kalian pasti main. Ini yang sudah jadi. Gue akan bikin tutorialnya. Ini yang sudah jadi, kalian lihat. Kan? Bagus kan? Bagus kan? Oke. Dia tuh bunyi-bunyi. Oke. Kita akan masuk langsung ke tutorialnya. Cara buatnya itu menyiapkan ini 3 buah ini. 3 buah ini kalian sediakan. Terserah kalian mau banyak atau sedikit, kalian sediakan. Ini taruh di lantai kalian juga nggak apa-apa. Aku buka-buka dulu. Oke, ini gue sudah buka. Sekarang yang kedua adalah gunting. Bukan gunting. 1, 2, 3. Ini warna-warni ya, kita lihat ya. Yang satu warna merah, kalian bisa lihat. Lengket banget. Ini dia lengket banget. Yang kedua warna apa nih? Warna merah lagi. Yang ketiga, warna hijau. Ini sangat lengket. Kita lihat, kita aduk-aduk saja. Aduk terus. Aduk. Mungkin kalian tidak percaya, tapi kalian coba dulu. Aduk saja terus. Aduk terus, terus aduk saja, terus aduk terus. Ini lengket banget. Aduk saja, aduk terus. Ya, ini sudah mendapatkan sedikit. Semuanya terikutin. Kalian lihat, belum jadi. Aduk saja, kalian aduk terus. Aduk terus. Ini masih ada sisanya sedikit. Aduk terus. Aduk. Oke. Ini sudah jadi. Mungkin bagi kalian ini tidak bagus, tapi setidaknya mirip kayak slime ya. Oke, ini sudah. Oke guys, di kali ini gue membuat slime dengan satu bahan. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa like, comment, and subscribe channel gue.